Utoqqalinersiaqalernissamut ukiut qaffanneqartussanngorput. John Larsen utoqqalinersiaqarluni ukiut 42 nunatsinniikkaluarpoq, Danmarkimulli nuunnissi pilersaarutigilerpaa pisartagaqarnerulerniassagami. Det er jo fordi, at jeg ville få meget mere i pension i Danmark. Danmarkimut nuukkuma utoqqalinersiuteqarnerulissaanga Kalaallit Nunaannut sanilliukkaanni. Inuugujoq, tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Avaleraasartuulereqqaalaassaagulli Tunumi avaleraasartoortassat aalisarusuttunit utaqqikatanneqarsimaqisut Naalakkersuisunit pisassiissutigineqaqqammerput. Agguaanneqarnerili KNAPK-mit sakkortuumit isornartorsiorneqarput. Avaleraasartoortassammi amerlanerit kalaallit suliffeqarfiutaannut tunniunneqarsimasariaqaraluartut KNAPK naliliivoq. Tunumi avaleraasartut ima ittut suliffeqarfinnut sorlernut pisassiissutigineqassanersut Naalakkersuisut siulittaasuata politikkikkut akisussaaffigalugu aalajangiiffigeqqammerpai. Pisassiissutillu KNAPK-mit misissoreerlugit. Kalaallit piginneqatigiiffiutaannut tunniunneqarsimasariaqaraluarput. Avaleraasartortassat 85.000 tonsit agguaanneqaqqammerput. Ilaatigut Arctic Prime Fisheries 8.000 tonsinik pisassinneqarnera KNAPK-mit uissuumissutigineqarpoq. Piffeqarfiit ilaatigut matumani apeqquserneqarsinnaasut soorlu taalluaannarlugu una Arctic Prime Fisheries. Tassa taanna nalunngilarput imaattoq Islandermiunit pigineqartut. Aammali. Malik Seafood aamma tassa nunatsinni attuumassuteqanngitsoq. Aamma tassani 4.000 tonsit sinnerlugit aamma pisassinnaavoq. Una tassa tupinnartorujorujorujuugami. Royal Greenland Pelagicillu 12.000 tonsinik pisassinneqarnera KNAPK-mit aamma tupigusuutigineqarpoq. Tassa taanna ilisimavarput Islandermiunit suleqateqarluni ingerlanneqartoq. Taavalu minnerpaamik 60 procent sinnerlugu Islandermiunit ilaatigut oqartussaaffigineqartoq ilisimagatsigu. KNAPK-mili ilaasortat avaleraasartorniarnissamut itigartinneqarput. Tallimat itigartinneqarput pingasullu akuerineqarlutik. Tamanna qanoq isumaqarfigit? Uanga isumaqarpunga tamanna ajorluinnarpoq. Avaleraasartuunik aalisarniarlutik qinnuteqartut suliarineqarmata aalisarnermut naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep ingerlatseqatigiiffiit ilaannut qinnuteqarsimasumut attuumassuteqarpallaarnini pissutigalugu aalajangeeqataasinnaanani ilisimatitsereersimavoq. Suliffeqarfilli attuumassuteqarfigisaa tassalu KNT susaarani 4.285 tonsinik pisassinneqarnissaa naalakkersuisunit akuersissutigineqarpoq. Akiliisinnaajunnaaqajaasutut aammalu ima akiitsorpassuaqartut allatullu oqallisaanikoqisoq, massakkut matumani aamma pisassinneqarsimammat taava piumasaqaatit sorliit aamma nalilersuinermut uani atorneqarsimanersoq aseqqumiitsortaqalaarpoq. KNAPK kisimi apeqqusiinngilaq. Pisassiineq massakkut tusagassiat tiguarput, taava taanna aallaavigalugu aamma imaat allangaatigineq takunnissinnaanermut aamma qinnuteqarneq nassiussinikuuvugut ullumi. Soorunami aamma paasilluarniarlugu suna tunuliaqutaanersoq tunniussinermut allanillu. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen ukioq mannamut avaleraasartoortassat agguaaffigineqarnerini politikkikkut akisussaasuusoq KNAPK-p isornartorsiuineranut akitinniarsimagaluarparput iluatsinngitsumilli. Naalakkersuisut siulittaasorisimasaata Aleqa Hammondip Folketingimut qinigassanngortinniarnera pillugu Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen Siumup Facebookiatigut ima allappoq: Siumup sumulluunniit qinersisoqarniartillugu qineqqusaartitassani tamaasa partiip pisussaaffiisigut naligiimmit sullinniartarmagit periarfissaqartinniartarlugillu. Taamaammat aamma taamaassaaq ukioq manna Folketingimut qinersinissamut sassartitaajumaartussat eqqarsaatigalugit. Tassa qineqqusaartussat kikkuussanersut qanorlu amerlatigissanersut siulersuisuunerit aalajangigassaraat taamaaliorumaarlutillu nalilersugassat tamarmik nalilersorneqareerpata. Uran pillugu Kujataani sapaatip akunnerata tulliani aallartittumik paasititsiniaanersuaqalerpoq. 2014-imi juunimi avannaani taamak aaqqissuussinerit assigalugit Kujataani innuttaasunut ataatsimiititsinerit politikkerinit peqataaffigineqarnavianngillat. Ujarassiuut, ilisimatuut arlallit, avatangiisinut illersuisut, aatsitassarsiornermilu ukiorpassuarni misilittagallit paasititsiniaanermi oqalugiartassapput. Oqalugiartoqareeraangat taakkua apeqqarissaarfigineqartassapput oqaloqatigineqarnissaanullu periarfissaqassalluni. Kujataani uran pillugu paasititsiniaaneq Qassiarsummi sisamanngorpat aallartinneqassaaq, pingasunngornermi juunip pingajuani Narsarsuarmi naggaserneqassalluni. Taavalu qulequtaasatsinnut. Utoqqalinersiaqalernissamummi ukiut qaffanneqartussanngorput. 2015-imi ukioq manna 65-inik ukioqalereersimasut utoqqalinersiaqartalernissaat ilaatigut siunniunneqarpoq. Nuna tamakkerlugu innuttaasut 55.984 nalunaarsorneqarsimapput. Taakkunannga 65-it sinnerlugit ukiullit, 4.271-it naatsorsueqqissaartarfimmi nalunaarsorneqarsimallutik. Utoqqalinersiaqarnissarli ullutsinni inuit ilaannut kipiluttunnaarsinnaasarpoq. Aappariimmi isertitai pissutaallutik aningaasat pisartakkat amerlagassaaneq ajorput. Utoqqalinersiaqartullu ilaat naammagiliilluni Danmarkimut allat aamma assigalugit nuunnissi maanna pilersaarutigilerpaa. John Larsen, 69-inik ukioqarpoq. John ukiut 42-ussaat nunatsinniippoq. Maannalu Aasianni inooqatigisanilu najugaqarlutik. Danmarkimulli nuunnissani pilersaarutigaa pissutissaqarluarporlu. Det var fordi, at jeg ville få meget mere i pension i Danmark, end jeg ville Danmarkimut nuukkuma utoqqalinersiuteqarnerulissaanga Kalaallit Nunaannut sanilliukkaanni. Nuukkuma 10.000 koruunit tungaanut kommunimiit pisartagaralissallugit paasivara. Jeg vil næsten få 10.000 kroner. Maannamummi utoqqalinersiarisartagai amerlagisassaanngillat, tassa qaammammut 853 koruuniinnarnik utoqqalinersisarami. Tamannalu naammaginartinngilluinnarpaa. Jeg har klaget til ankenævnet. Utoqqalinersiakka pillugit naammagittaalliortarfimmut, Naalakkersuisunut kommunimullu naammagittaallioreraluarpunga. Utoqqalinersiakkali qaffanneqarsinnaanngitsut paasitinneqarpunga. Inooqatigisama isertitai matumani apeqqutaammata. Tamannalu ajorluinnarpoq. Ajorluinnaraluartorli utoqqalinersiallit qilanaarutissaqarsinnaapput. Tassami utoqqalinersisarnermi aapparisap isertitai apeqqutaatinneqarunnaassasut Naalakkersuisut siunnersuutiginialerpaat. Nunatsinnili inuuneqqortusiartorpugut, tamannalu malittaralugu utoqqalinersiaqartalertartut ukiuisa qaffanneqarnissaat Naalakkersuisut aamma siunniullugu. Ukioq manna 65-inik ukiulinniit utoqqalinersisoqarsinnaalissaaq. 2017-imilu utoqqalinersisarneq 66-inik ukiulinnut qaffanneqarniarluni. 2021-milu 67-inik ukioqaleqqaarluni utoqqalinersisoqalersinnaanissaa siunniunneqarluni. Taamaakkaluartorli utoqqalinersiamininnguanik pisartagaqartup John Larsenip Kalaallit Nunaanniinnini nuannarigaluarlugu qitornani Danmarkimiittut orninnissai qilanaarilereerpai. Min søn har to drenge, og min datter har to drenge. Ernera marlunnik erneqarpoq, panigalu aamma marlunnik erneqarluni. Taamaammat Danmarkiliartikkusukkaluarpaannga aataajuniassagama. Else Lea Olsen, Kattuffik Utoqqaat Paaniit tamassa. Qujanaq. Uani ilanngutassiami takuarput John Larsen, tassa utoqqalinersialik Danmarkimut nuunnialikkersaartoq, nunatsinni utoqqalinersitseriaaseq naammagiunnaarlugu. Ajornartorsiut tamanna illit ilisarisinnaaviuk? Ilaana, ilisarisinnaavara. Taanna tassa qangali ajornartorsiutaavoq. Aammalu ajornartorsiut tamanna qangali eqqartorneqartarpoq aamma kattuffimminngaanniit, uagut siulitsinninngaanniit tamanna aamma naalakkersuisoqarfimmi apuunneqartarpoq. Taamaattoq kisianni maannakkut neriuuniaateqarpoq taassuma aaqqinnissaa qanittukkut. Tassami utoqqaat amerliartorput, kisitsisuami taakkua takussutissaavoq. Utoqqalinersiaqarneq ullutsinnut naapertuuttunngorsarneqassappat, taava qanoq iliortoqartariaqarpa? Ja, tassa soorunami imaattariaqanngilaq, ima oqarsinnaanngilanga naammaginanngitsut utoqqalinersiagut. Ila kisianni soorunami uagut maannakkut atugarissaaqaagut utoqqaat. Illoqarfissuarmiittut imaluunniit illoqarfinniittut. Kisiannili eqqarsaatigalugit avannarpasinnerusut. Taavalu Kujataaniittut nunaqarfinniittut. Taakkua utoqqalinersiaat immaqa ikipput. Peqqutigalugu soorlu ukioq manna ila ukiorloqaagut. Taakkualu atortarpaat aningaasat assigiinngitsunut kiassarnermut kalleriinneranut. Ila taakkua isumaqarpunga naammanngitsut. Taava sutigut aaqqiisoqarnissaa takorloorneqarsinnaammi taava? Ja, sutigut aaqqiissuteqartoqarsinnaavoq. Tassa nalunngilarput aningaasarparujussuit allanut atorneqartarput. Ila. Uagulli utoqqaat maannakkut eqqarsaatigigutsigu uagut ukiorparparpassuit nunarput manna Kalaallit Nunaat najugaqarfigalutigu. Taava sulisimavugut ilungersorluta. Aammalu tamakkua ilungersortut sulisimasut utoqqalinersiaat isumaqarpunga utoqqalinersiagut iluamik aaqqinneqartariaqartut. Else Elia, tassa aapparisa isertitaa utoqqalinersiaqartitsinermi apeqqutaajunnaarnissaat, apeqqutaajunnaarsinneqarnissaat Naalakkersuisuni siunnersuutigineqassamaalersoq uani ilanngutassiami ilanngullugu tusarparput. Tamanna qanoq neriuuteqarfigisigaajuk? Neriuttorujussuuvugut aamma isumaqarpunga angusaqassasut. Kisianni ukiorpassuarni taamatut oqaluttuartarnikuupput. Qanoq matumani tigussaasoриtigaajuk taamatut siunnersuuteqarneq? Soorunami neriunneq tamatigut pingaarput utoqqaat. Ila. Kisianni tassa taanna neriorsuutaareerami. Kissaatigissavarput ilumoortumik neriorsuut taanna anguneqassasoq. Kattuffik utoqqaat nipaanniit Else Elia Olsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq ilissilu. Saudi Arabiap kangiani shia muslimit oqaluffianni tallimanngornermi qinoqatigiittoqarnerani imminut toqoriaatigaluni Qatartumeerisoqarmat arlallit toqutaapput ajoquserlutillu. Tallimanngornermi qinoqatigiinnermi inuit 150 peqataasimapput. Takunnissimasorlu oqaluttuarpoq nunaqarfeeqqami Al-Kahiliimi sakkortuumik Qatartumeerisoqarmat inuit ikinnerpaamik 30 toqutaanngikkunik ajunaarsimassasut. Qinoqatigiittullu tupassimaqaat. Qinoqatigiinnermi siullermi Qatartupiloornersuaq tusaavarput. Kamal Jafar Hassan oqarasuaatikkut apersorneqarluni oqarpoq. Myanmarimi imarsiortut Bangladeshimeersut qimaasut muslimit nunaseqqusaanngitsut 200 ilaasorineqartut siumorneqarput. Qimaasut tuusintilikkaat Malaysiamut Indonesiamullu maajimi qimaasimapput. Amerikamiut atorfilittaasa ilaat tallimanngornermi oqarpoq qimaasut 3000-it missaanniittut atukkamikkut ilungersorlutik Myanmarip kitaaniit qimaasuusut. Thailandimiut angallataat marluk qimaasunik ilaasoqarlutik angallassisut naammattoorneqarput. Qimaasunut ikiuiniaqatigiiffimmit UNHCR-imit oqaatigineqarpoq qimaasut 3500 missaanniittut angallammik ingerlariaqqinnaveeqqasut ikiorserneqartariaqartut nunanut pineqartunut kajumissaarutigineqartoq. Taavalu naggasiutissatsinnut. Aasianni Nuummi Qaqortumilu ilinniarnertuunngorniarfinni ilinniartut 240 ukiut pingasut atuarsuarlutik ullumi naggamik atuarput. Ukiut ingerlalertorsimaqisut ilinniartut nuannaaqisut oqarput. Kujataani ilinniarnertuunngorniarfik Campus Kujallermi ilinniartut naammassisussat 65-iusut ilaat unnuaq sinippiarnikuunatik unnugu nereqatigiinnissaminnut pikipput. Nuanneqaaq, qiasunngunalaartarluni nuannikuluarluni. Misigisarparujussuuvoq taava ukiut sukkanaarnerlutik. Naammassilluni angerusutat angallugu. Narsaq, uanisoq, yeah! Tassa ukiut taakku pingasut kingulliit sukkasuukulummik ingerlasimapput. Tassa naammassereerikatappugut. Siullermik første G aallartimmat eqqarsarnikuugaluarpunga ka ukiut pingasut ikuluupput taamatut. Taava ajunngitsumik første G ingerlariarluni anden G aamma qasunalaariarluni kisianni ajunngeriarluni. Taava tredje G naammassiartuaarluni suna tamarmi soorlu kigaallattut ililluta. Kisianni nuanneqaaq. Ilaasali sivisunaalaarsimavaat. Oqarsinnaavunga immaqa kiisami. Ukiut pingasut utaqqigatsigit. Assut nuanneqaaq. Uku 84 tamaasa. Uku ilinniartut unnuaq sinippiarsimanngillat. Ullaaq kollegia aappaluttunik itersakaararput. Itersakaariarluta illoqarfimmi angalaarpugut ilinniartitsisugut ataasiakkaarlugit ornittaqattaarlugit aaffarput. Am I getting a little drunk? Soraarummeernissaq tullinnguuppoq isumalluartoqarporlu. Tassa angusilluarnissaq eqqarsaatigaara ilimagereerpara aamma. Ilinniartut ilaat ukioq ataaseq atuanngikkallarniarput ilaalli ilinniarfissarsereersimapput. Ukioq ataaseq pauseqqaarnissaa naatsorsuutigivara. Tassa ilinniartitsisut tigusaanikuuvugut ilinniarfissuarmut ingerlaqqissuunngitsoq, ilinniarfissuarmut. Ajunngissagit karakterit psykologinngorniassuunga. Atuarunnaarnarsiornissarlu tullinnguuppoq. Unnugu ataatsimuussuugut, soraarummeeqatigut ilagalugit tamarmik ilinniartitsisullu. Aasianni Nuummi Qaqortumilu ilinniarnertuunngorniarfinni ilinniartut 2012-imi aallartittut 320-usut ilaat 80 ilinniarnerminnik taamaatitsiinnartariaqarsimanngikkunik unitsitsigallartariaqarsimapput. Unnuup ingerlanerani KNR TV-kkut nuannersumik aliikkusersorneqarluarumaarpusi, imaluunniit aliikkusersorneqarluarumaarpugut, tamanna qularutissaanngilaq. Tassuugu arfineq-pingasut qeqqaniit tallimanngorneq unnuppaat maani Nuummi Nuuffimmiit toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Nuannisaarisi. Aamma uanga isiginnaassallugit qatsussinnaanngisakka tassalu Olsen-Banden på sporet, danskit aliikkutassiaat 1975-imeersoq. Qulingiluap qeqqaniit aallakaatinneqassaaq. Siullermilli silamut ilimasaarut Minik Jeremiassenimit tassuugu saqqummiunneqarallassaaq. Qanorooq Pinsimi sulinngiffeqalaarallassaaq, kingumulli marlunngorpat tuutsiuteqqikkumaarpugut, Pinsisiorluarisi, unnussiorluassamaarniarisitorlu.